Buswika se kaunti ya Nyamira asomo gavana bwe kaunti y'Omweshimiwa Amos Nyaribo nyarako bakago kwandra na koera emiroberio ya magendro eyoarengete gochikobeka koenekia abune kaunti ya Nyamira nkwegendrira senchirenge yani kobeka kwandra he serikali yaye nigabegete emiroberio yo kubwatuka chi scholarship guchiase aborkiwa bali bakorukura se chiama techirichire cyo konyora gwense asobega tabire emiroberio yende ya magendro hande moneri yechipara no kogendrira emiroberio yo kogacha bwebirasi hanyarako bakago tebanebekire gochakwanekia samatukari bosyo na chikonekiwa nigoboigo aba mochirie abarai bari bakomochia oborai bwaye wekiraboni gasaba tebire banyare ko babakoganya ekikura chiemerongevere yibose chikura cy'umwaka w'ekirubere 2025 naibere asaboni gabamwe baganyare ko bakawekira negati ya magendra yo Mweshimiwa Nyaribo nigaringi ko yakwana iga asomoiga bwa matanga oyonekiwa ase ewodi yabo mwagabo bomwagamo eyo gotoka ase bunge ya North Mogirango ime ye county ya Nyamira. Nyamira mbiyere Montara jorana arwete manifesto ebi ndongo jigokora na ndochi nyasango to igorare weka 2027 nabora nyore to abikere yange biyonse na debete nisomi abana bataka wana gani mbwata abana ngosomia ngogorege koroto e uniform na kane physical form 1 baka form 4 abana bari 751 751 Igo abana aba omubaro siwodi chance asta ya tumire ekiara bataka bari kirase ababora ka bari kirase nejindakana chiri kirase yega asto arurete nokonya torusio butaka boribore meyaito ndogenderete chibara togenderete lakini wekoromo tionyo ukianda nokoera ngora toriji tractor chira ile milioni 300 echibono togo chonye bomwagamo yotogo sibia paka mosi mbara kimogo saba tone kile ward to sibie abantu banyo access kogenda no nyagetari kogenda no nechiro ndubwate mepango yoboremi ndubwate ye mabere ndubwate ni mepange mengi yoka moranje kitwarweteira toremereri ababako na wadana gasi ya koreka na Nyamira mbari batayitekero okyobo gabana iyo baroje na tigabate abakende nkeyo nari barachorwe lakini mbako manyaka bakora ame county sobo gosari bale rieta lia sobo njeko baboria tobwatera na barayi bonsi abatayitekero ekero na bananchi bakebwata na butogo saba batoa chikura twamba na uchiposi cheito kila mtu tiao ni sera zake oni sera kubwa chini watawe ni nkole gasingia kubwa Amos igo asobu ororo okoboko okomosi tubwatira netwensi na itora asuke gochimotwe jege ndoko basaba geria musabere family na ndio asimogo chi abaru mwarwara mugenda buya